datayo, the CDRRMC with the leadership of our good mayor, Brian Alisto Alcid, ket okay met, nakapreparar met da no umayto DJ nga dagitoy dua ponada total lo nga bagyo, we will have a pre-disaster risk assessment. Then DJ no kwa kitain tayo, we assess the situation no kwa. At least in any eventualities, ready met the disaster office tayo. Iso no kwa ti umuna tayo nga i-assess, iso no kwa ti umuna tayo i-assess no kwa. Kasla kuma ti Barangay 2, Barangay 29, kitain tayo DJ situation. Tapos dito Kasili, Pila, nagitoy no kwa ti pasyaren tayo, Gabo, Sambuanga, dito'y apaya no kwa. Dagito'y i-prioritize tayo nga ken dagiti barangay within the riverbank.